Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أفضل الأعمال الصلاة في أول وقتها». Уггар гӀолехь йолуш йолу Ӏамал, уггар сийлахь йолу Ӏамал Аллахьан гергахь хӀун ю? Ахьа шен хенан чохь деш долу ламаз ду аьлла. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха хӀун боху, и хенан чохь дар хӀун ду, азан ма диннехь, сихо яра и ламаз дар. ХӀокху хьадисо хьо сутара веш ву-кх, азан динчул тӀаьхьа сихо ян езаш хилар и ламаз, дӀахӀоттар и ламаз дар. Цо хӀун гойту боху, и сихо еш валахь, сутара хилар ду хьуна иза, шен ламаз лардеш хилар и бусалба стага, сагатдеш хилар билгало ю хьуна боху, сихо еш хьуна караваьхь бусалба стага азан динчул тӀаьхьа ламаз дарехь. Шена тӀедиллина Аллахо хьакъ кхочушдарехь сихо еш ву-кх иза. Шен ламаз лардеш ву-кх иза. Иштта хьо, иштта, оцу куьца, и куц хьо хӀоьттина мел ву, иштта сихо хьо еш мел ву ламазехь, хӀокху аятан бухара ара а волу хьо боху Ӏеламнаха. ХӀун аят дара? «فويل للمصلين», аьлла, Суратул МаӀун чохь ду-кх иза, «فويل للمصلين». Декъазал ю-кх боху Аллахо, хьанна ю, للمصلين, ламаз деш болчарна. «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Уьш бу-кх уьш боху Аллахо ламаз деш болу нахана, декъазал ю хьуна, ламаз тӀехь, ламаз дарехь кӀадо еш. Цу тафсирехь хӀун аьлла, ламаз дарехь кӀадо яр бохург дӀатеттар ламаз шен хенан чуьра дӀа а тоьттуш, я хан дӀаяллалц, хан араяллалц дан ца деш. والعياذ بالله, Аллахо лардойла вай оцу балхах.